Dawn ni eto'n tair, a'i mewn tarannau, mellt a glaw. Pan ddarffo hwrlibwrli'r ffair ar ôl y cael a'r colli a ddaw. Cyn bod yr haul yn cilio draw. Ymhalan erch. Ar y tyno. Macbeth i gyffwrdd yn nhw. Dyma fi, lwyd gath y coed. Gael wrth y ffant. Dyma'r oed! Hyll yw hardd a hardd yw hyll. Trown uwch ben drwy darth